2 days. Okay. What are we doing today? I think we can take on that guy now, right? Okay, that was from Saturday. What are your plans? What are we doing today? Hey, man. Card? Double fangs. Some really crappy skills. Card. I already picked recovery's board, right? Yeah, I did. Okay, I guess we don't have anything. People watching. There's lots to do. Okay. Let's do some selling of loot while we're at it. 50% off. Whoa, okay. よし、どれにするんだ？新しく入荷したモデルがある。今時こいつが手に入るのは珍しいんじゃねえか。 Okay. He has a grenade. Okay. Do it. そうか。よし、どれにすんだ？新しく入荷したモデルがある。 いたずらに使うんじゃねえぞ。 それでダメなのか。 それにすっどうだ。 それかち、じっくり見ろ。 よく選ぶのはいいが、やばいことには使うなよ。飛ばっ、気に入ったか。
Oh, actually, let me check Big Mac Burger. The honks. The captain badge. No more challenges await you. Take it! I found an awesome magazine. You have tomorrow off for health and sports day, right? I guess. Yeah. Lots of progress made. Too lazy to discuss it over chat. Harsh words, but it makes sense. Alright. Futaba. Oh, yeah. Oh, just one more day? Okay. So good. Hey. Proficiency. Two-handed? Have you ever built your own PC before? Of course! What were the specs? What CPU did you use and how much RAM did you put in? Did you overclock it? How did you handle cooling? Thirsty? Yeah. Speaking of thirsty, I do have a drink here, which I haven't actually opened.
10-10. Sorry for messaging you all this early in the morning. It seems my father will be holding an urgent press conference. Yes. 8 p.m. Is something on your mind? Shujin Academy rooftop. Okay. Wow, more exams. So you go. Are you familiar with a psychological test using these images? You show these two images to people and then ask them to name one Boba and the other Kiki. What? Kiki? None of them really scream Kiki to me, but... A? Okay. I don't know why. Hi. You should have instinctively felt that A is Kiki. Sharp sounds like K and T are linked to a spiky image. Okay. Oh, flower bed. これ、先輩が育ててたんだ。もう春でいいよ。季節の変わり目だし、模様替えしなきゃと思って。今回のはね、北川雄介プロデュースなの。色のバランスと配置で、なんというか、わびさびのようなものを加えただけだ。そもそも、花を選んだのは春だしな。どうやっても、いい花壇になるさ。期待しちゃうわね。モナを植えてもらえば？お前こそこの間まで引きこもってたんだ。ここで光合成していけよ。じゃあ始めよっか。金魚草はあと2ミリ左だろうか。細か、変わんないから。つうかさ、流れで打ち上げと学園祭一緒になったじゃん。
やっぱ打ち上げは打ち上げでちゃんとやった方がよくね。同感だ。打ち上げは歓迎会も兼ねてのものだし、うちうちで気兼ねないやつをやりたい。じゃあやろうよ、打ち上げ&春の歓迎会。いいよ、そんな学園祭だけで十分だよ。主役がそんなだとみんなのテンション下げちまうぜ。それならイブニングパーティーなんていかが？ Evening party? But you translated as a night party. Destiny Land? Destiny Land ってあの夢の国の？ちょっと時間は遅くなっちゃうけど、夜からの貸し切りプランがあるし。貸し切り？だって夢の国でしょ？でもうちうちの方がいいでしょ？そうは言ったが。But what you're thinking of is just a way beyond whatever anyone else would think of. ちょっと確認してくるね。発想がセレブすぎるでしょ。Yeah, yeah, because she is from such a wealthy family. 確認つってたけど、何の？よかった、なんとかなりそう。デスティニーランド、マジ？中にあるレストランとかじゃなくて、ランドごと？公式に金額載ってるけど、一晩でこれとかヤバくね？ああ、気を使わないで。もともと会社の親睦会のために申し込んであったのよ。でも秋分で自粛になっちゃって。今からじゃキャンセルしても全額出ていっちゃうから行かそうって思ったの。バカ、さすがに目立ちすぎないか。表向きは会社の名前だもの、心配しないで。そういうことなら。そうだよな、今日はダブルで盛り上がればいいし。 Oh, what about the timer? Yeah, hold on. Also, I just realized that it's kind of late. So, せっかく手伝ってくれてるのに中断させちゃって。再開しよう。 So I'll probably say that we were gonna cut it off soon, but that's not gonna happen. So I will play for at least an hour more, and it's going to be even more late. And I'll probably have a really, I'll probably wake up late tomorrow. But that's fine because it's I forgot what it's called. で、リアルにいくらか。Long Friday?わざわざ持ってきてくれたんでしょ？どうせなら景色のいいところでお食事した方がいいかなって。このビップ待遇感動もんだよね。さすが貸し切り。本当に誰もいないよね。私たちは夢の国の支配者だ。あのライティングも私たちに？そうだよ。美しい。お前の方がな。なんてこと言ってんでしょ、世間のカップル。
あれでそれ言われたら大概の女子来ちゃうよね。お前の方が綺麗。つうかさっきからはしゃぎすぎなんだよ。あんただって童心帰りまくりじゃん。双葉がつけろってうるせえから。私言ってない。それっぽいことは言った。うまいこと言うね。これも夢の国の効果かな。やばい、微笑ましすぎる。本当だったらパレードも見たかったんだけどね。さすがに急な話だったからスタッフさんの都合つかなかったって。それはまた今度かな。つか今回の打ち上げダントツで上がる。マジやべえ。よかった喜んでもらえて。こいつらに余計な贅沢教えちまったな。次の打ち上げのハードル上がるぜ。もう次の打ち上げの話か。気が早すぎだろ。でもなんだろう、モナちゃんと会ってみんなと知り合えて全部がうまくいってる、うん、なんか怖いくらい。心配しすぎだぜ。今までが今までだったからちょっと臆病になりすぎてるのね、きっと。ごめんね、変なこと言って。てか、そろそろ時間じゃない？緊急記者会見。あ、ドンピシャ。お父様。この度はお忙しい中お集まりいただきありがとうございます。本日は弊社の労働実態につきまして全てをお話しさせていただく所存です。社員に過酷な労働を強要したこと、食材の衛生管理がずさんであったこと、そしてそれらを企業ぐるみで隠蔽したこと、誠に申し訳ございませんでした。社長の指示の上で行われていたと、そう捉えていいんですね。はい、私の不徳の致すところです。御社の関係者で病気退職された方の数が数十名に上るとか。しかもこれ、御社が海外出店すること断固反対していた役員の方と同じタイミングで出店を狙っていた競合他社の担当者ばかりなんですよね。まずはここまで間違いありませんよね。これって偶然なんですか？どうなんです？それについては重大な事実の発表があります。いよいよだな。奥村が廃人化の犯人の話をするぞ。実は
奥村さん、なんか様子が変だぞ。じゃない、まさか。モナちゃん、これバカだ、ありえない。我が輩だって知りてえよ。ちゃんとお宝だけ取ったのに。あ、そうだ、電話、家に。私たちのせいじゃないよね。鴨志田から4回ずっとうまくいってたし。シャドウを生かしておけば廃人にはならないんでしょ。そのはずだが。そうだよな。どうした？あ、同じ。思い出した。お母さんの時と同じ。これが廃人化の瞬間ということか。でも、だとしたら何のために奥村さんを？どうなってやがんだ。私、行ってくるね。後のことは話しておくから。みんなはゆっくりしてて。ハル！マジで俺たちのせいじゃねえよな。そう思うが。警戒どころじゃなくなっちゃったね。春には後で私から連絡しておく。今日は一旦解散だね。お久しぶりです。何見てるんです？あ、それこれはあくまで仮説だけど、奥村は飼い犬に手を噛まれたんじゃないかしら。怪盗団が奥村を廃人化したと。互いの利害関係が破綻して怪盗団は用なしになった飼い主を見限った。そして証拠隠滅のために奥村を。すみません、実はその件で今日は話があって。証拠でも掴んだ？いえ、もしかしたら犯人は怪盗団ではなく別にいる可能性が。どういうこと？あなたも怪盗団を疑ってたのに。可能性の話です。まだ分かりません。ただ明日奥村邸の家宅捜索を行う予定よ。囚人の校長も改めて洗う手はずが整ってる。何としても証拠を見つける、絶対に。ところであなた。はい。私の PC を盗み見たり勝手にファイルを持ち出したりしてないわよね。いきなり何です？誰かが私のパソコンからデータ転送したような形跡があったの。小さなエラー表示だったんだけど、それに気づいたのが先月あなたと言い合いになった直後なのよ。だからって
僕？勘弁してくださいよ。本当に？足で集めた情報がどれだけ重要かは探偵として分かってるつもりです。僕なりにプライドは持ってますから。さえさんはそういうところ大事にしてくれる人だと思ってました。それは失礼。誰？私のデータを盗んだのは。油断してた。もう誰にも渡さない。奴らを捕らえるのはこの私。